Mamba wabwino ndiyeno nkhani zili pano tiye tikhalepo pompa tonse timvere chifukwa tunde lero ndikufuna ndikuuzeni nonse akueri afete ku State House amuchipani cha MCP ndiyena nonse amene mmadana ndi chilungamo, amene simmafuna kuuzidwa chilungamo pamene mukupanga zonunkha, pamene mukupanga zolakwika, kuti m'Malawi muno muli anthu ena olimba mtima amene samaopa konse, ndipo mmodzi mwa anthu amene samaopayo ndiye ndi ineyo. Ndipo ine palibe amene angandinyumwise olo mutapanga mapulani otani kuti kaya mufuna mundiphe, kaya mundimange, kaya muziyendayenda ndi magalimoto kundisaka ineyo, ine sinimanyumwisidwa. Ndipo mmene lilili dziko la Malawi lino anthu ake akuyenda okufa ifa kale, ndiye musamaopseze anthu kumanena kuti aye tikumusakasaka Boni Kalindo. Ineyo ndilipo ndipo sindizachoka Malawi muno, dziko langa ndilino, nabadwiramo muno kwathu kumulanje mmuzi mwanjeza, ndipo aliyense amandiona kaye pakali panopa ndi mmene dziko lanu lilavundira, kusowa kwa mafuta, njala, chani. Ineyo ndikumachita kuyenda pansi, ndipo amene mumatuma kuti azipha anthuwo sangandiphonyetu iyayi. Ndimayenda bwinobwino pansi osawopa wina aliyenseso, opanda bodyguard. Ndiye ndinangofuna ndikuuzeni kunena kuti mukamapanga manyaka anuwo ndikumaopseza anthu ena, ineyo mundichose mu list imeneyo ya manthayo. Ndipo ineyo chichitikireni zomangidwa za akaliyati ndili mulilongo mwe munotu. Ndipo lero ndikupita uko ku 23 uko chaku barracks uko kwachitika maliro achibale, ndikupita kumene koko ndikakhala pa maliro amenewo, ndikachoka pamene popo ndiyenda ulendo wadedza. Kwa amene mukundifuna, amene mwatumiza anthu ati akundisakasaka ineyo, musapange manyazi, mubwere. Ndipo ndikubwerezenso ngakhale kuti ena ndikapereka nambala yanga amayipangira propaganda, kumalankhulira zopusa mma Facebook ndi ma WhatsApp, ati kufuna kuti ati ine mbiri yanga iyipe. Iyoyi aliko amalawi kunja uko amene akulifunira dziko lino zabwino, ndipo amene wowo amalawiwo amandipempherera, sinimaopa wina aliyense. Kwa amene mukufunafuna kupha Boni Kalindo, kwa amene mukufuna ati kumanga Boni Kalindo kaya apolisi amene mwasiya ntchito yanu komanso mwasanduka a MCP, tengani cholembera 0 awiri 365 035 kuyimba foni imene kapena kuyichita track foni imene yoyo kuti muzapange zimene mukufuna. Ine sinimaopa wina aliyense. Ndipo muuzane mmakampu mwanumo mukamapanga maprogramu anu opusa ofuna kubera zisankho. Ndipo ndifuna ndikuchiteni encourage inuyo a MCP, palibe china chilichonse chimene mungapange kuposa kubera kuti mulowe mboma. Inuyo kuyima 1-on-1 ndimba presidential aspirants ena apopo, president wanuyo kumusiya apo, palibe voti imene angatole. Koma inuyo kuti muwine mubere basi. Choncho musamaopseze anthu muziko la democracy, chifukwa muzaona zinthu zoopsa siku lina. Ziko la pansi makamaka kumbiri ya mpingo wa Katolika, mawa pa 1 Novemba komanso pa 2 Novemba ndi masiku ofunikira kwambiri. 1 Novemba mu mpingo wa Katolika ndi siku limene amakumbukira anthu onse oyera, amuna ndi akazi, amene anagwira ntchito zabwino pali moyo pa ziko lapansi. Ndipo anthu amenewa amapanga mwambo wina wake wapaderadera owapempherera, owapempha kuti achose nkhawa, achose mavuto amene ali nawo pathupi pawo, m'banja mwawo komanso mwina ziko. Ndikanapempha inu akatolika komanso amalawi nonse akufuna kwabwino kunena kuti tiyeni tiligwirisire ntchito siku limeneli la 1 Novemba pa ziko lonse lapansi, pamene akatolika amapempherera anthu oyera.
kunena kuti anthu amene wawa alipemphererenso dziko lino la Malawi malinga ndi mavuto amene tikukumana nawo. Ndipo mmodzi mwa anthu amene amachitidwa regarded kukhala oyera ndi Papa John Paul wachiwiri, amenenso anabwera kuno ku Malawi, anaponda nthaka, anakacheza ndi Bakiri Muluzi 1996 tife tili ana. Ndipo inu Amalawi akufuna kwabwino amene mmakonda dziko lanu, munaona zimene zinachitika, mawonders amene anachitika muziko linolo, mawonders atabwera Pope John Paul the second. Malawi muno munali mwayi, muno munachitika business boom, muno munachitika zinthu zimene anthu sanaziyembekezere. Ndimafuna kuti tiyeni titengerepo mwayi wa mawali pa 1 November kuti tipempherere ziko limene asogoleri yake angoba, kuti tilipempherere ziko limene Mulungu alimvere chisoni. Anthu ake akungofa, anthu am'Malawi angofa ndi njala, koma asogoleri alibe nazo ntchito, asogoleri alibe welfare ya Malawi, iwo ali busy kumaba ndalama. Simungakhulupirire inu Amalawi kunena kuti President Chakwera ndi gulu lache pakali panopa agwirizana kuti atenge 6 biliyoni azigawa kwa mafumu, azigawa kwa anthu, ndi cholinga kuti azawina chisankho cha 2025. What a shameful president. Mmene ziko lili mafuta asoweramu 6 biliyoni, kuitenga 6 biliyoni angakhale mafuta angati, kuitenga 6 biliyoni angakhale mankhwala angati muzipatala, kuitenga 6 biliyoni mungamangire masukulu angati, kuitenga 6 biliyoni mungagule chakudya chokwanira bwanji. Koma tilibe nzeru, asogoleri athu ndi opanda nzeru, ali busy. Kutereko dzulo anali kunchisi, lero akutenga 6 biliyoni omweyo kupita nayo kusalima ndi kunkhotakota. Inu Amalawi mudziwe, musegule m'maso mwanu kunena kuti tili ndi president amene saganiza konse, amene ma advisors ake onse amene ni makape okhaokha, sakuganizira za umoyo wa anthu. Mmene alili Malawi lero fuel pena paliponse wasowa, chakudya mwadi makimulibemo, anthu akugona ndi njala, anthu akufa ndi njala. Lero wina changatenge ndithu 6 biliyoni ndikumaseweresa, kumapasa anthu, ndikumauza mafumu kuti zilembani anthu chanzika chawo, muzilembapo nambala, muziyapasa ndalama chifukwa chokuti chofuna kuwina chisankho. Bambo wa nzeru samatenga ndalama kupita nayo kumowa, ndikumakamwera mowa pomwe pabanja palibepo chakudya. Bambo wa nzeru amasamalira ana ake ndi mkazi ache. Chimozimozi sumene anthu amamusankha Chakwera, Amalawi tinali ndi high expectation kunena kuti tikhala ndi president opemphera amene ati akhale ndi welfare ya Amalawi. Amalawi mene akuzunzikira ngakhale amene ali mayiko akunja, munati mupite mukawaone eniyo mmene umoyo umene ukukhalira anthu, even pa South Africa pompa amalira atu anthu ku South Africa kufuna kuti abwerere kwawo, koma amazifunsa mafunso kumanena kuti kodi tikabwerera tizikapanga chani. Lero MCP ndi President Chakwera ali busy kuba ndalama za boma ndi cholinga kuti ndalamazo mmene azibamu ati azawinenso zisankho za 2025. Asogoleri ena mbuyo mwakati azipanga moyo wa Chakwera, Malawi sindikukhulupirira kuti akanakhala ali pano. Pano pati kunena pano meeting mwawo agwirizanamo another plan yonena kuti madera onse amene asali awo ngati aku Southern region, Eastern region, Northern region, mmene mumu masiku amene ameki akukhazikisamo akalembera, azikatenga chimanga azikagawamo. Ndicholinga kuti anthu chifukwa cha njala, chifukwa chosusuka, azithamangira kuchimanga kuja, azikalandira chimanga chija. Nthawi yomweyonso azikachita demand ma ID kunena kuti tipaseni ID, azikoperapo nambala ija, azikalowesa ku 43 kumene kuli makompyuta awo. Waelo madera amene ali awo ndi awa mukuona sopano president ali busy, ali pa campaign trail yonama ngati akucheza ndi mafumu, koma akuwauza mafumu mmene momwe akudusamo
mafumu ake alemba kale mayina a anthu kuzera pa za mzika kutereko uja wagwidwa kunkhotakota ndi za nzika zambirimbiri uja amene uja samangidwa. Izi ndiye mukhulupirire Amalawi amene uja samangidwa nkhani imene ingozizira monga mmene zimazizirira nkhani zina. Pali anyamata opusa kwambiri a MCP amene akubweretsa nkhanza muno Malawi, a lot of nkhanza atrocities koma samamangidwa. Choncho pakufunikira kuti ziko lino tilipempherere kunena kuti pa 1 November akatolika amakhulupirira anthu onse oyera, amuna ndi akazi amene anagwirapo ntchito zabwino ali moyo. Ndipo ife kuno ku Malawi tinadalisidwa chifukwa papa wachiwiri anabwera 1996 uko kukwacha, ndipo m'Malawi muno munali mtendere. Komanso pa 2 November ndi siku limene mpingo wa Katolika umapempherera ndi kukumbukira anthu onse amene anamwalira. Tiyeninso Amalawi tigwade pansi tipemphere kuti tiziwe chimene chidapha abale anthu kuphatikizapo Saulo Chilima kuchikangawa. Kodi chidachitika ndi chani pa 2 November ndi masiku awiri amene wa 1 komanso 2 amene ali so special, ndipo kumachitika zinthu wonders, zinthu zozizwa makamaka munthu mukamapempherera ndi mtima wonse kwa Mulungu. Ine ndikuwuzeni Amalawi abale anga osauka, pempherotu ndi chida chopsa, kugwada pansi pamaso pa Mulungu olo kupereka nsembe kumene kale lija makolo athu ankapereka nsembe azungu asanafike, kupempherera kwa chisumphi na malenga, kupempherera kwa olenga zuwa, kupempherera kwa namalengayo, zinthu zinkachitika. Choncho tisaphwekese iyayi, tiyeni tipempherere ziko ili abale, mazibusa onse a genuine, tiyeni tijoine mpingo wa Katolika pa 1 November pamene akupempherera anthu onse oyera, komanso pa 2 November pamene amakumbukira anthu onse omwalira, anthu onse okufa, azibale athu amene anamwalira, khandani wathu amene anamwalira, okondedwa athu. Tiyeni pa 2 November pano tiyapempherere, tiyauze mavuto mmene ankapangira kale lija makolo athu, amapita pa mitengo ya msolo, mtengo wa mpoza, mtengo wa mkuyu ndikumakathira nsembe. Tiyeninso ife pa 2 pano tikathire nsembe pamenepo tiyauze abale athu za mavuto amene ali kuno ku Malawi. Kalero anthu ankatero ndipo zinthu zinkayenda, olo kupempherera mvula kumene zinkatero, koma panopa Satana analowa muno Malawi, zonse zikuyendera sataniki. Ndi chifukwa chake olo titatengana ndi kukazaza mu Kamuzu Stadium, mu Bingu Stadium, Mzuzu Stadium kupempherera mvula, mipingo yonse sizingatheke chifukwa chonena kuti Satana wakula. Choncho ineyo ndikufuna ndikumemezeni Amalawi kuti tiyeni tijoine mpingo wa Katolika umene mapemphero awo amakhalanso ndithu mapemphero okhwima bwino, mapemphero omuopa Mulungu. Tipemphe ngakhale inu Asilamu, ndi mpingo so wina umene umandisangalatsa ine, mpingo wa Asilamu amapempherera so zenizeni, kumachita kumva kunena kuti munthu akupemphera uyuyu akupemphera atavala zinthu zawo zoyera. Tiyeni tipempherere ziko ili, ndipo ziko ili Mulungu alipase zodabwisa, apereke zozizwa mu ziko lino, chifukwa tikapusa tonse tifamo. Usogoleri wanji wotere, usogoleri okuti akusogolera ati ndi mbusa koma akuoneka ngati sanambe wakhalapo mbusa, akungolekerera zinthu zopusa zikuchitika munomo Malawi. Ndipo ati pakali panopa ati akonza programu yokuti azichosa apolisi ntchito, aziyimisa ntchito apolisi ena amene akuwaganizira kuti amene wakumapereka ma information kwa wabakiri muluzi, kwa wantanyiwa, komanso Boni Kalindo. Ati apolisi ndi amene akupereka akuwakayikira, ndipo ali pa ndandanda. Last week kunali meeting
kuti achose apolisi onse amene akuwakayikira komanso ena amene akuchokera kumwera ati amene onda amene akumapereka information. Ma information itu akuchoka mu area sate mwanu momo. Ma information akuchoka ku State House konko kwa anthu amene akuona kuti ali disgruntled. Ndipo simungakhulupirire kuti ochewa ndi okwiya kwambiri ndi ulamuliro wanu. Eriru nchewa sakusangalala ndi ulamuliro wachakwera. Ulamuliro umene sitikuyembekezera kuti upindulira Amalawi, ulamuliro umene waonesa mavuto opsa Amalawi. Choncho musanamizidwe inuyo ati aboma komanso enu a MCP amene mmagwira ntchito ngati apolisi koma muli a MCP. Musataye nthawi yanu ndi kumaopseza apolisi anzanu, musataye nthawi yanu kumaopseza ma-activist, ndiye muna muziaopseza omwewo, koma ineyo wina azalira nane, azapita nane. Born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TM Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.